Ih hnoi longx hnyouv haic aengx duqv daaih buangh mienh muoz-doic. Weic Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei en, mbuo aengx duqv daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Ging-Sou se benx njang, ziux mbuo, dorh mbuo yangh naaiv norm baamh gen. Se gorngv mbuo hiuv Ging-Sou camv, mbuo yaac maaih njang camv yiem mbuo nyei maengc, dorh mbuo yangh naaiv norm baamh gen bun mbuo maiv ndiqv zuqc ndorpc. Hnangv naaic mbuo aengx daaih mangc Ging-Sou. Ih hnoi mbuo oix mangc taux Tin Deic Douh da'betv zaang. Duih-baaix mbiungc wuom haapv jienv njiec, nzangv ziouc dingh jienv Aa^laa^latv Geh nyei yietc norm mbong-ningv. Tin Deic Douh da'betv zaang da'yietv taux da'feix yiemc, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh zungv maiv la'kuqv Noyaa yaac caux ninh yiem nzangv wuov deix yietc zungv saeng-kuv hieh zoih. Tin-Hungh bun nziaaux buonc ndau-beih, wuom ziouc haapv jienv njiec. Ndau-ndiev nyei wuom-zingv nyei kuotv yietc zungv ndipc mi'aqv. Gu'nguaaic lungh nyei gaengh yaac guon nzengc, lungh yaac hlorngx mi'aqv. Wuom manc-manc haapv jienv njiec. Jiex liuz 150 hnoi, wuom corc haapv jienv njiec. Taux cietv hlaax 17 wuov hnoi, nzangv ziouc dingh jienv Aa^laa^latv Geh nyei yietc norm mbong-ningv. Mbuo buatc fiev taux wuom yiemx ndongc haaix hlang, liuz jangv jienv mingh gormx naaiv norm lungh ndiev, liuz wuom manc-manc haapv jienv njiec. Mbuo buatc Tin-Hungh zungv maiv la'kuqv Noyaa. Tin-Hungh jangx taux Noyaa. Maiv gunv lauh nyei mv baac Tin-Hungh yaac jangx taux Noyaa nyei. Naaiv gengh longx haic yaac gorngv, Tin-Hungh bun nziaaux buonc ndau-beih, wuom ziouc haapv jienv njiec. Naaiv se maiv zeiz yietc muonz hnangv. Yiem naaiv lungh ndiev longc ziangh hoc 150 hnoi, liuz longc ziangh hoc 261 hnoi weic bun wuom manc-manc haapv jienv njiec. Yiem naaiv buatc wuom se maiv zeiz yiemx dorngx baav hnangv. Mbuo aengx mangc taux bungx Noyaa caux norqc nqo cuotv mingh, da'hmz taux da'luoqc yiemc. Wuom aengx haapv jienv njiec taux 10 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, mbong-ningv ziouc cuotv daaih. Jiex liuz 40 hnoi, Noyaa koi nqoi dongh ninh zoux daaih yiem nzangv nyei fong muonh. Naaiv se wuom yiemx liuz naaiv baamh gen aqv. Mangc Noyaa nyei maengc, mbuo buatc Noyaa yiem nzangv lauh haic. Noyaa gengh maaih noic gau, yaac diev duqv haic, weic zuqc ninh maaih sienx fim, ninh yaac muangx Tin-Hungh nyei waac. Mbuo sienx Giduc nyei mienh, fih hnangv nyei mbuo yaac oix zuqc hnangv Noyaa nor maaih sienx fim, yaac oix zuqc hnangv Noyaa nor maaih noic, yaac zuov taux wuom haapv nzengc, ninh cingx daaih koi fong muonh. Liuz ninh yaac bungx Noyaa caux bungx norqc nqo. Da'cietv taux da'betv yiemc Ging-Sou aengx gorngv, ziouc bungx norm Noyaa cuotv. Noyaa kungx ndaix mingh ndaix daaih, taux ga'ndiev ndau nyei wuom haapv nqaai nzengc. Noyaa aengx bungx norm norqc nqo cuotv mingh, weic zuqc ninh oix hiuv duqv ndau-beih nyei wuom haapv fai maiv gaengh haapv. Noyaa zuov jienv mangc norqc, ninh bungx Noyaa cuotv mingh, yaac aengx bungx norqc nqo cuotv mingh. Da'juov taux 12 yiemc. Mv baac wuom corc yiemx jienv lungh ndiev, norqc nqo lorz maiv duqv dorngx nzopc, ziouc nzuonx daaih taux nzangh-hlen. Noyaa aengx sung buoz zipv bieqc nzangv. Ninh zuov siex hnoi liuz, aengx bungx norqc nqo yiem nzangv cuotv mingh. Lungh maanz-hmuangx norqc nqo nzuonx taux Noyaa wuov, nzuih baengx ndaam jienv yietc kuaaiv ga'lanv normh maeng nyei, nyiemz nyei. Noyaa ziouc hiuv duqv wuom haapv njiec mi'aqv. Ninh aengx zuov siec hnoi liuz, ziouc bungx norqc nqo cuotv nzunc. Naaiv nzunc norqc nqo maiv nzuonx aqv. Noyaa yiem nzangv gu'nyuoz yietc hnyangx lengh deix dien. Ninh bungx Noyaa cuotv mingh, Noyaa maiv nzuonx. Weic haaix diuc? Weic zuqc Noyaa se nyanc orv nyei norqc. Maaih saeng-kuv daic camv haic, mbiouh jienv wuom gu'nguaaic. Ninh ziouc maiv nzuonx mingh lorz Noyaa aqv. Weic zuqc ninh maaih nyanc hopv camv haic. Noyaa se maaih uix nyei norqc. Noyaa aengx bungx norqc nqo cuotv mingh. Norqc nqo se maiv maaih uix nyei norqc. Noyaa dorh jienv maaih uix nyei norqc caux maiv maaih uix nyei norqc bieqc nzangv. Norqc nqo dorh jienv longx haic nyei fienx nzuonx daaih bun ninh, dongh ninh fungx mingh da'nyeic wuov nzunc. Noyaa hiuv duqv siemv baamh mienh nyei wuom se haapv nzengc mi'aqv. Yiem naaiv mbuo maaih yietc zungv longc jienv haic nyei zien sic yiem Tin Deic Douh Ging-Sou. Ging-Sou njaaux gorngv, sienx nyei mienh se pou-tong nyei i nyungc, se loz caux siang nyei. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang zeix daaih nyei mienh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 17 yiemc. Maaih uix nyei saeng-kuv hieh zoih caux maiv maaih uix nyei saeng-kuv hieh zoih juangc jienv dorngx yiem. Meih caux yie se benx i nyungc Giduc mienh. Maaih i nyungc pou-tong nyei. Giduc Yesu gorngv, baamh mienh yungz nyei se baamh mienh nyei sin. Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh. Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc hnangv naaic gorngv, Yie hiuv duqv yiem yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zoux longx nyei yaac maiv haih zoux. Lomaa Sou da'7 zaang 18 yiemc. Baulo yaac maaih deix naaiv nyungc pou-tong nyei. Ih jaax sienx nyei mienh yaac oix zuqc doix-dekc jienv yiem nyei. Noyaa cuotv mingh zuqc dingc zuiz nyei baamh gen, mv baac ninh nyanc ga'naaiv-daic, weic zuqc naaic se benx ninh nyei nyanc hopv. Zangx daic nor, se uix ninh. Ninh yangh mingh yangh daaih yiem ga'naaiv-daic gu'nguaaic. Naaiv se benx pou-tong loz-maengc nyei. Loz-maengc hnamv naaiv baamh gen nyei, loz nyei ga'naaiv yaac nyanc naaic deix ga'naaiv. Maaih ziex dauh mienh taux leiz-baaix luoqc wuov muonz, qaqv mangc TV โทรทัศน์ fai mangc มือถือ, mangc Facebook. Taux leiz-baaix hnoi maiv mingh buoqc zaangc Ziouv aqv. Meih corc maaih loz-maengc, mv baac naaiv se maiv haih bun meih benx jaiv sin nyei waac, weic zuqc meih maiv yiem loz-maengc aqv. Norqc nqo duqv bieqc zuqc dingc zuiz nyei baamh gen, mv baac maiv maaih dorngx bun ninh dingh. Maiv buangv hnyouv, liuz norqc nqo aengx nzuonx wuov nzangv daaih. Norqc nqo eix leiz se gorngv taux yiem naaiv baamh gen sienx nyei mienh. Noyaa cuotv mingh yiem baamh gen, ninh hnamv baamh gen mi'aqv. Dongh ninh buatc ga'naaiv-daic, daix zuqc ninh haiz a'hneiv haic. Ninh hnamv daaih 1000 hnyangx wuov gitv lungh ndiev daaih taux aqv. Ging-Sou gorngv, maiv dungx hnamv baamh gen fai hnamv baamh gen nyei ga'naaiv. Haaix dauh hnamv baamh gen, wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Da'yietv Yo^han da'2 zaang 15 yiemc. Ih zanc meih caux yie yiem jienv zuqc dingc zuiz naaiv norm baamh gen, mv baac mbuo se maiv zeiz baamh gen nyei, mbuo oix zuqc longc nyei. Mv baac se gorngv mbuo longc maiv horpc nor, se dorngc aqv. Mbuo maiv dungx hnamv baamh gen, mv baac mbuo oix zuqc dorh naaiv norm baamh gen nyei mienh, oix zuqc mietc nyei wuov deix mienh daaih sienx Tin-Hungh. Bun Ziouv nyei waac cuotv mingh. Yesu mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev, zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Maako 16 zaang 15 yiemc. Yiem naaiv norm baamh gen nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei gong, se zunh Ziouv nyei kuv fienx cuotv mingh bun mienh muangx. Naaiv se longc jienv haic nyei. Norqc nqo hiuv duqv ninh hnangv haaix nor yiem naaiv baamh gen, ninh maiv maaih dorngx dingh. Ninh nzuonx mingh dingh wuov nzangv hnangv. Nzangv se dongh Giduc Yesu. Hnamv nyei mienh muoz aac, meih se dongh haaix nyungc norqc? Norqc-aa fai norqc-nqo? Norqc-nqo naaiv nyungc norqc se benx ndo wuov norqc-nqo baeqc nyei wuov. Se gorngv meih zoux Ziouv nyei naamh nyouz, meih se maaih naaiv deix i nyungc. Mv baac ih zanc meih maaih haaix nyungc gauh camv? Meih hnamv dongh benx Tin-Hungh nyei wuov bung fai? Se hnamv siang-yungz jiex siang-maengc nyei wuov bung gauh camv fai? Fai corc hnamv loz-maengc nyei gauh camv? Mbuo sienx Ziouv Yesu daaih, mbuo nyei maengc se siang-yungz jiex mi'aqv. Mbuo duqv siang-goiv yienc mi'aqv. mbuo maaih Tin-Hungh nyei maengc wuov bung gauh camv. Hnangv naaic mbuo cingx daaih oix zuqc muangx Ging-Sou, doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou camv, weic uix mbuo nyei siang-maengc wuov bung. Mv baac se gorngv mbuo kungx lorz baamh gen, yiem naaiv norm baamh gen nyei ga'naaiv gauh camv, hnamv baamh gen gauh camv nor, mbuo se uix mbuo nyei loz-maengc, se uix mbuo nyei zuiz nyei wuov bung gauh camv, uix dongh ndau mbuo leih Tin-Hungh wuov bung nyei gauh camv. Mv baac yie sienx gorngv mbuo nyei maengc siang-yungz jiex, mbuo nyei maengc duqv tiuv, duqv goiv yienc daaih zuangv Ziouv Yesu wuov bung. Mbuo aengx mangc taux ndau nqaai, Noyaa cuotv nzangv. 13 yiemc, Noyaa duqv 601 hnyangx, zih hlaax saeng-yietv wuov hnoi, ndau-beih nyei wuom nqaai mi'aqv. Noyaa ziouc caeqv tong nzangc-liuh mangc buatc ndau nqaai deix aqv. Mbuo daaih taux 261 wuov hnoi, hnangv naaic yietc zungv jiex mbiungc-suiv imx nyei ziangh hoc se 371 hnoi, se gauh camv yietc hnyangx. Naaiv se doix Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, jiex mbiungc-suiv imx yiem naaiv lungh ndiev. Doctor J. E. Sienx gorngv, jiex mbiungc-suiv imx yiem jiex naaiv lungh ndiev nyei. Ninh gorngv, maaih nyungc zeiv buatc duqv mengh haic, dongh zaah mangc ndau wuov deix mienh, ninh mbuo buatc zangx. Naaiv deix zangx zuqc biopv jienv, yiem wuom namx haic gitv daaih benx sorng nyei ga'ndiev. Se yiem Tundra naaiv Siberia mingh taux yiem ทวีป Esie wuov deix dorngx, yaac yiem Alaska wuov jiex hingv caux Canada. Naaiv deix zangx ziangh guanh ziangh guanh nyei, se yiem mbong gu'nguaaic ziex sinx nyei. Ninh aengx gorngv daaux jienv mingh duqv zaah mangc liuz aqv. Naaiv deix zangx wuom yiemx daic, se maiv zeiz weic maiv maaih haaix nyungc nyanc daic. Naaiv deix zangx liemh zungv nangh nyei zuqc biopv jienv yiem ga'ndiev wuom namx haic gitv daaih benx sorng nyei dorngx. Naaiv deix zangx se yiem gitv sorng nyei ga'ndiev ziouc benx sorng, yiem jienv naaic maiv haih yuqc. Yaac maiv maaih haaix nyungc dongh haih biux mengh duqv gorngv naaiv deix zangx huv nzengc mi'aqv. Naaiv deix zangh nyaah maaic bieqc London duqv 1000 hnyangx. Yiem London nyei naaiv norm siou loz-ga'naaiv nyei dorngx, duqv maaiz zangx nyei m'nqorngv caux zangh nyaah. Zangx nyei m'nqorngv corc maaih ndopv buang jienv nyei. Se gorngv meih qiemx zuqc zorng-zengx gorngv wuom gengh yiemx jiex naaiv lungh ndiev nyei nor, se maaih camv haic. Gorngv meih buangv hnyouv buangv eix nyei zipv hnangv. Tin Deic Douh 8 zaang 18 taux 19 yiemc, Noyaa caux ninh nyei auv-jueiv dorn-mbuangz ziouc cuotv nzengc daaih aqv. Yietc zungv saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv caux norqc, yietc zungv yiem ndau-beih haih dongz nyei ga'naaiv, yietc nyungc yietc nyungc nyei cuotv nzangv nzengc. Mbuo aengx mangc taux Noyaa ceix ziec-dorngh buov ga'naaiv ziec Ziouv. Tin-Hungh caux Noyaa liepc jiez ngaengc waac mbuo buatc yiem jiex mingh wuov zaang nyei gorn. Naaiv deix laengz nyei ngaengc waac se gengh longc jienv haic. Tin-Hungh caux Noyaa liepc jiez ngaengc waac. Ih jaax hnoi Ziouv yaac caux naaiv lungh ndiev nyei maanc mienh liepc jiez ngaengc waac caux jienv. 20 yiemc, Noyaa ceix norm ziec-dorngh daaih weic Ziouv. Ninh aengx zorqv nyungc-nyungc maiv maaih uix nyei saeng-kuv caux nyungc-nyungc maiv maaih uix nyei norqc, an ziec-dorngh benx buov ziec nyei ga'naaiv. Ih zanc meih bieqc hnyouv aqv fai? Weic haaix diuc Noyaa dorh maiv maaih uix nyei saeng-kuv siec doix, maaih uix nyei yietc doix hnangv? Ih zanc ninh longc maiv maaih uix nyei saeng-kuv buov ziec Ziouv. Daauh nyungc dongh Noyaa cuotv nzangv daaih, ninh zoux nyei ceix ziec-dorngh daaih buov ga'naaiv ziec Ziouv. Naaiv deix buov ziec nyei ga'naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc, ziec weic bun Ziouv zipv yaac ceng Tin-Hungh. Ih zanc Noyaa hnangv naaiv zoux se zoux weic bun Ziouv horpc hnyouv ninh nyei maengc. 21 yiemc, Ziouv haiz naaiv deix qiex ndaang horpc hnyouv haic, ziouc yiem hnyouv hnamv, Yie yietc liuz maiv aengx weic mienh zoux waaic sic houv ndau-beih, weic zuqc mienh maanh yiem faix nyei m'daaih kungx maaih hnyouv zoux waaic sic hnangv. Yangh naaiv jiex, yie maiv hnangv naaiv nzunc mietc nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv. Dongh meih benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih hnangv haaix nor? Ih jaax hnoi mbuo buatc fu'jueiv caux mienh lunx mienh hnamv cuotv nyei jauv, weic zuqc mienh maanh yiem faix nyei m'daaih kungx maaih hnyouv zoux waaic sic hnangv, se maiv maaih haaix nyungc longx jienv faaux. 22 yiemc Ging-Sou gorngv, da'faanh baamh gen corc yiem jienv nyei ziangh hoc, zuangx nyei cun-ciou caux siou nyei cun-ciou, juangv nyei ziangh hoc caux yuoqv nyei ziangh hoc, dongh gen caux cun-gen, lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yietc liuz maiv haih nzengc. Maaih deix gorngv jiex mbiungc-suiv-imx yiemx liuz, lungh ndiev zoux bun naaiv norm lungh ndiev pien deix mingh. Yiem naaiv lungh ndiev mbu'ndongx nyei domh hlieqv-maac se maiv zeiz zoux bun naaiv norm lungh ndiev guinh aqv. Maaih nyungc baav cuotv daaih, maaih ziex dauh mienh sienx gorngv, dongh jiex mbiungc-suiv-imx yiemx naaiv lungh ndiev wuov zanc, ziouc zoux bun ninh hnangv naaiv nor guinh, zoux bun mbuo maaih cun-ciou, maaih cun, maaih gueix. Dongh maiv gaengh jiex mbiungc-suiv-imx wuov zanc, baamh mienh duqv hoqc hiuv buo nyungc. Da'yietv, dorng zuangx mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Da'nyeic, maiv nyiemc Tin-Hungh biux mengh nyei. Da'faam, maiv goiv hnyouv, maiv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Baamh mienh maiv longc Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv njoux nyei za'eix. Noyaa zunh 120 hnyangx, maiv maaih haaix dauh goiv hnyouv daaih lorz Tin-Hungh. Baamh mienh mbienv hnyouv bun Tin-Hungh, maiv nyiemc Tin-Hungh biux mengh nyei, yaac maiv goiv hnyouv. Noyaa yiem nzangv cuotv daaih ninh se benx nyungc zeiv. Ninh se zoux naaiv lungh ndiev maanc mienh nyei bieiv, se hnangv Aa^ndam maaih jiez daaih wuov nor. Mbuo dauh dauh paanx taux Aa^ndam, mv baac mbuo se duqv nitv fatv gauh camv naaic. Mbuo yietc zungv paanx taux Noyaa. Ih jaax hnoi naaiv Noyaa se benx mbuo yietc zungv baamh mienh nyei die. Hnamv nyei mienh muoz aac, laengz zingh Tin-Hungh weic ih hnoi nyei Ging-Sou. Mbuo duqv muangx liuz yaac gengh haih tengx mbuo, haih ceix mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Ganh norm hnoi mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi tov Tin-Hungh caux dauh dauh dongh yiem yaac ceix fuqv tipv qaqv bun yietc zungv dauh dauh mienh muoz oc.